Truḥ la connexion, donc ad d-ɛiwdeɣ s wadda d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Nniɣ-awen, yella yiwen ilemẓi dagini ɣur-neɣ, iḥar ɣef lḥala-s, ur teffiɣ ara fell-as, dɣa yenna-yas ad ruḥeɣ ar berra, ar tmura n berra, ad tɣerbeɣ, akken ttɣerriben akkit, aṭas n yemdanen yettruḥun xeddmen i tmura nniḍen, axaṭer dagini ayen t-id-iṣaḥen ur yeffiɣ ara fell-as, yebɣa ad yamelyuri lḥala-ines. Donc iruḥ, yeqqim dihna waḥed n ɛamayen, yuɣal-d. Asmi d-yuɣal, bon, xas yerbeḥ ɛla kulli ḥal, yuɣal-d, iruḥ-d kan akka, ur d-yewwi yid-s deg ufus-is, ikcem-d ifassen-is, ur d-yewwi ara yid-s kan. Mi yerbeḥ, yeɛni, ulac, xaṭer llan imigre xas iruḥ, ad yerbeḥ, ncallah ad rebḥen merra. Mi d acu, yella-d akkagi, yuɣal-d, yeɛya diɣen i wid netta dihina. Imi d-yeqqel mbeɛd ɛamayen, yewweḍ-d, yufa-d baba-s iḍelli-nni iruḥ netta akked yemma-s ad d-zuren akka tawacult, amuḍin. Imi ruḥen, yiwen imekreḍ yextar taswiɛt-nni bac ad sen-yaker aɣyul-nsen. Yuker-asen aɣyul-nsen, yewwi-t. Yewwi-t, umbeɛd imi d-yeqqel, yewweḍ-d, yufa-d ukren-as aɣyul, bon, yenna-as ukren-t, anef-as, d acu ara s-nexdem tura? Mi d acu win i t-yukren akkenni, yewwi-t, azekka-nni, slazekka-nni, iɛebba-yas sselɛa, mačči d kra. Tiẓurin-is, iɛebba-yas d ssmid, iɛebba-yas d lxeḍra, d lfakya, iɛebba-yas i weɣyul-nni, yewwi-t ar ssuq bac ad yezzenz sselɛa-nni. D acu mi yewweḍ ɣer ssuq, akka imdanen deg ubrid, ttemgeḥḥazen akkit, ttuqamen akkit, yekcem di yiwet la discussion, umǧadal d yiwen, win ihedder, win ihedder, yettali le degré, ayennat n zzɛaf, d winnat, yiwen yekka-d i tama nniḍen, yejjin-it-id weɣyul-nni, yefka-yas rrkel, yenna-yas err. Dɣa aɣyul-nni yeqleɛ, yeqleɛ iruḥ, winna mazal-it yettkemmil yettjadal. Meɛna aɣyul-nni iruḥ, imi yelḥa deg ubrid, bon, aɣyul iwulef abrid ar uxxam n bab-is, anda i t-id-yuker winna. Iruḥ, guda, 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 armi yewweḍ ɣer uxxam-nni ideg yella zik, donc yeɛqel abrid, normal. Dɣa yewweḍ, isya ad yekcem akken s tbarda-ines teččur, d acu kan, ur yezmir ara. D acu yexdem amberwi? Yexdem ṣṣut s udeggar-nni, isya ad yekcem, ata yeffeɣ-d bab n uxxam. Yeffeɣ-d bab n uxxam, yufa-d aɣyul-nni d-yeqqlen. Meɛna yuɣal-d iccarji-d, yewwi-d lxir mačči d kra. Yeɣra-yas i tmeṭṭut-is: "A tamɣart, iyya ad twaliḍ, iyya ad twaliḍ." Dɣa tuzzel-d temɣart-nni, twala-t, terfed ifassen-is ar uqerruy-is. Oh, Allah ibarek, a lxir i d-yewwi weɣyul. Dɣa yenna-yas: "Twalaḍ a tamɣart?" Yenna-yas: "Aɣyul-agi iruḥ, yumayen i iruḥ, atan yeččur-d ccwari-ines, ttbarda-ines, yeččur-itt-id d lxir." Yenna-yas, teḍra-d une déconnexion. Yenna-yas: "Aɣyul iruḥ-aɣ yumayen, twalaḍ d acu lxir i d-yewwi." Yenna-yas: "Ma d mmi-m, iruḥ ɛamayen ar berra, yeqqel ifassen-is xlan." Yenna-yas: "Twalaḍ i txeddem lɣerba." Lmuhim, taqsiṭ i d-ufiɣ di internet, ẓriɣ ma tesɛa tesseḍsay, mi akka, ma tesɛa lmeɛna, axaṭer tiswiɛin ad tafeḍ iman-ik ça va pas i tmurt, ad tqelbeḍ, ad truḥeḍ, ad d-trebḥeḍ anda nniḍen, i tmura n berra. I tmura n berra diɣen, xas trebḥeḍ, ixuṣṣ kra. Ixuṣṣ iɣriben-nneɣ, xas rebḥen, ad ten-tafeḍ rebḥen, ad sen-yernu Rebbi ɛla kulli ḥal, meɛna txuṣṣ-iten tmurt diɣen. Txuṣṣ-iten tmurt, donc ttɣiḍen. ncallah ad d-uɣalen akkit ɣer tmurt-nsen, wa ad xedmen tamurt-nsen, wa ad xedmen di tmurt-nsen, anda ad yeddukel lxir ideg ara rebḥen, ideg ara ɛicen. Voilà, d wayi d taqsiṭ-agi bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, c'est l'occasion kan bac en même temps ad nehder ɣef temsalt-agi-nni. Ad wen-iniɣ